Нартхэр, адыгэ эпос, аудиотхылъ, зекӏуэ гупым къызэригъэпэща проект. Лъэпщ, Уэзырмэс, Имыс сымэ я хъыбар. Нартхэм я зэманым Тэрч нэгъуэщӏ лъэпкъ кърамыгъэкӏыу яхъумэу щытащ. Тэрч ӏуфэр нартхэм щагуэшым Имысрэ Уэзырмэсрэ зэшитӏым зы щӏыпӏэ гуэр къалъысат яхъумэну. Ауэ зэрахъумэн ӏэщэ яӏэтэӏыми, Лъэпщ и деж кӏуахэщ, ӏэщэ ирагъэщӏыну. Лъэпщ кӏыщым къыщӏэкӏри къеупщӏахэщ. Сыт хуэдэ ӏэщэ фызыхуейр? жиӏэри. Джатэ дыхуейщ, жаӏащ зэшитӏми. Сыт хуэдэ джатэ фызыхуейр? Жыфӏэ, фызыхуейм хуэдэу фхуэсщӏынщ, жиӏащ Лъэпщ. Уеуэм пиупщӏу схуэщӏ, нэхъыбэ сыхуейӏым, жиӏащ Имыс. Уеуэми пиупщӏу, уепыджми хыхьу схуэщӏ, жиӏащ Уэзырмэс. Захуэщ, пщэдей фыкъакӏуэ, жери къиутӏыпщыжахэщ. Лъэпщ жэщым джатитӏыр ищӏауэ нэху къригъэкӏащ. Пщэдджыжьым зэшитӏыр Лъэпщ и кӏыщым щынэсым, Лъэпщ джатитӏыр къыщӏихыжри я зырызу къаритыжурэ жиӏащ, Мыр ууейщ, нывэм уеуам пиупщӏыну пхуэсщӏащ. Уэри мыр уи джатэщ, нывэм уеуам пиупщӏынущ, хэпӏуами хыхьэнущ, жери. Зэшитӏым я джатитӏыр зыкӏэращӏэри къыдэкӏыжащ, я ӏэнатӏэми ӏуувэжахэщ, Тэрч ӏуфэ яхъумэу. Абы лъандэрэ зэман зыбжанэ дэкӏащ. Зы махуэ гуэрым Имыс и джатэр ӏэпыхури псым хэхуащ. Имыс и джатэм лъыхъуэу псым хэту, Уэзырмэс къыӏухьэри и джатэмкӏэ псым хэпыджу щӏидзащ. Псым хэлъ Имыс и джатэр Уэзырмэс и джатэпэм къыхуэзэри пхырыкӏащ. Къыдрихьейри, Имыс и джатэр Уэзырмэсым и джатэпэм фӏэлъу къыщыхихыжым, Имыс къилъагъури абдей тхьэ иӏуащ, жи. Сэ си джатэр уи джатэм нэхъ нэхъ ӏейуэ зэрищӏам папщӏэ, Лъэпщ хуэзмыгъэгъун, жиӏэри. Жэщ зэрыхъуу и джатэр къищтэри Лъэпщ дей кӏуащ. Лъэпщ кӏыщым щыжейуэ щӏэлъти, Имыс и джатэр Лъэпщ и кӏыщ бжэӏум ӏуипхащ, и кӏуэцӏымкӏэ гъэзауэ. Езыр мыдэ жыжьэу къыӏукӏри кӏиящ ину, Хьэхьей, Лъэпщ, саукӏ, къыздэӏэпыкъу! жиӏэри. Лъэпщ и уадэжьыр къищтэри къыщыщӏэжым, и лъэгуажьитӏыр пихащ. Сыбукӏщ бэлыхьыр зытехуэн, жиӏэри къауэри, и уадэжьыр зытехуа щӏыр шы зытес дэхуэну жьэдитхъуащ, жи. Аращ иджыри къэсыхукӏэ Лъэпщ и уадэр къыптихуэ щӏыжаӏэр. Лъэпщ и лъакъуитӏыр къищтэжри щӏыхьэжащ, Имыси къыщӏэпхъуэжри къэкӏуэжащ. Лъэпщ гъущӏым и тхьэти, гъущӏ лъакъуэ езым зыхуигъэувыжащ. Пщэдджыжьым джатэм еплъри Имыс хуищӏа джатэр къицӏыхужащ. Ауэ а щыпсэуа щӏыпӏэр имыдэжу Псыгуэнсу псыхъуэ кӏуащ. Абы щыпсэуэрэ зы зэман зыбжанэ дэкӏа нэужь, пхъуантэ зырыз зэкъуэшитӏым къахуригъэхьащ, жи. Уэзырмэс и пхъуантэр икъутэри дыщэрэ налкъутналмэсрэ дэзу дэлът, Имыс и пхъуантэр икъутэри щыдэплъэм лагъым дэлъти, къауэри Имыс абы иукӏыжащ. Аращ и гъущӏ вакъэр къызыхэкӏар. Мы хъыбарыр къэзыӏуэтэжар минрэ щийрэ блыщӏрэ еханэ гъэм Къэбэрдейм щыщ Псыгуэнсу къуажэм къыщалъхуа Унэгъэсхэ Хьэтӏибщ. Апрелым и епщыкӏуплӏанэ махуэм, минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ ебгъуанэ гъэм Псыгуэнсу щызытхыжар Къардэнгъущӏ Зырамыкущ. Оригиналыр Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар къэхутакӏуэ институтым и архивым хэлъщ.